Ñe ewōr juon Baibōḷ ippaṃ, Jeremaia 33, 11 ñan 21 ej ba, Jarin tariṇae eo an Babilonia ear ko jān Jerusalem, kōnke jarin tariṇae eo an Ijipt ear itok. Innām iar itōn jino eṃṃakūt jān Jerusalem ñan ānen Benjamin, bwe in bōk kōj eo aō jān men ko ṃweien family eo aō. Ak ke iar tōpar kōjām, ak kōjām Benjamin, ḷeo ej bōk eddoon ri tariṇae ro ijo, etan Iraija, ḷeo nejin Selemaia, im jibwin Ananaia, ear jibwe eō im ba ñan eō, Kwōj ko ñan ippān ri Babilonia rein. Iar uwaak im ba, Jab, ij jab ko. Ak Iraija ear jab roñjake eō, ear jibwe eō im bōkḷọk eō ñan ri utiej ro, im raar kanooj illu ippa, im raar ba ren deñḷọk eō, im raar kiil eō ilowaan ṃweo iṃōn Jonatan, ri jeje eo an kiiñ eo. Eṃōj kōṃṃane ṃweo iṃōn bwe en iṃōn kalbuuj. Ear likūt eō ilo juon ruuṃ iuṃwin bwidej, im ear to aō pād ijo. Tokālik Kiiñ Zedekia ear ijjilōktok bwe in ilọk ñan ippān, im ke kōmro ear makeḷọk iaaṃro ṃweo iṃōn, ear kajjitōk ippa, Ewōr ke ennaan jān Irooj? Iar uwaak im ba, Ewōr, naaj leḷọk eok iuṃwin pein kiiñ in Babilonia. Innām ear kajjitōk im ba, Ta bōd eo iar kōṃṃane ṇae eok, ak ṇae ri utiej ro aṃ, ak ṇae armej rein, bwe kwōn likūt eō ilowaan kalbuuj? Erri ri kōnnaan ro, ak ri kanaan ro aṃ im raar jiroñ eok bwe kiiñ in Babilonia eban tariṇaeik eok ak aelōñ in? Kiiō, O kiiñ, ij akweḷap ñan eok bwe kwōn roñjake aō, ak kwōn roñjake eō im kōṃṃane men eo ij kajjitōk kake. Kwōn jouj im jab kōjepḷaak eō ñan ṃweo iṃōn Jonatan, bwe eḷaññe kwōnaaj, innām eṃool inaaj mej ijo. Innām Kiiñ Zedekia ear ba bwe ren kiil eō ilowaan oror eo an kiiñ. Iar pād ijo im raan otemjej raar letok ñan eō juon bread jān jikin uṃuṃ pilawā eo ṃaan iien ear maat pilawā ilo jikin kweilọk eo. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ ilo jibboñōn in rainin. Juon iien eṃṃan im aiboojoj kōmij kobatok bwe kōmin kabuñ nōbar eok im kwaḷọk am utiej ilo aolepen laḷ kōnke naan ko aṃ rej katak kōm. Im ña eḷaññe naaj lelōñḷọk eō jān laḷ innām inaaj lipeertok an armej ñan lọmọọr. Kwōjmān bar wanlōñḷọk ioon juon debwāāl. Ak ilo nōbar an ro doṃ, kwōj wanlōñḷọk im ro otemjej ilo peḷaakin laḷ in rej lo eok im itok ñan lọmọọr. Kōn men in, kōrọọl ej pojak in kōnono, im ej jab kōnono iuṃwin jeḷāḷọkjeṇ an armej bwe ejabwe. Ak ij aikuji Jetōb Kwōjarjar, ri katakin eṃool eo enaaj katakin kōm ilo jibboñōn in rainin. Āindein ij jar. Ilo etaṃ Jisōs am Irooj im Ri-Lọmọọr, koṃṃool. Amen. Inaaj bar kōnono bar juon alen ijoke ikōṇaan likūt kōḷmānḷọkjeṇ ko ad. Ilo 13 eoon ej ba, innām Kiiñ Zedekia ear jilkinḷọk im bōke. Jilkinḷọk im bōke. Innām kiiñ eo ear kajjitōk ippān ilo ṃweo iṃōn ettino im ba, Ewōr ke ennaan jān Irooj? Im Jeremaia ear ba, Ewōr ennaan, ewōr. Im ear ba, Renaaj leḷọk eok ilo pein kiiñ in Babilon. Babilon ej rainin Iraq. Im Persia, ṇa etan rainin ej Iran. Im kwōj lo ke aolep bwebwenato ko im āt kein ilo Baibōḷ rej jañin oktak. Kwōj lo etke? Ededeḷọk an Anij likūt ilo timetable eo an. Im iien eo an Anij ej itok wōt bwe en ekōjdeḷọk kōn kajoor im kōn maroñ eo an. Im Baibōḷ ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk juon enaaj ko jān illu eo an Anij. Ñāāt in men kein renaaj waḷọk? Ijaje, rej itok wōt. Men eo rein ijeḷā ke ewōr juon agenda ekāāl kiiō rainin. Im United Nations, European Union, im United Emirates, rej eṃōj jino ejaake bwe en wōr aenōṃṃan ilo laḷ in. Jen kar waḷọk tata ko koṃij lo im roñ kake. Ijin ej waḷọk bwebwenato in kōn kiiñ eo an Israel, ekar ḷein Kiiñ Zedekiah. Im eñin kiiñ eo āliktata, eñin kiiñ eo āliktata bwe ro nejin Israel ren pād ilo jipọkwe jān tōre in ḷọk ñan 1948, laḷ eo an Israel ear bar jerkak āinwōt juon laḷ. Jepḷaak in katak kōn history. Im aolepen timeline in kwōnaaj lo im katak kake, rej jab men ko reṃool. Kiiñ Zedekiah ear kajjitōk ippān Jeremiah. Ear kajjitōk kajjitōk in, ewōr ke ennaan jān Irooj? Im kwōjeḷā ke ennaan eo kiiñ Jeremiah ear leḷọk ñan e, naaj leḷọk eok ilo pein kiiñ in Babilonia. Naaj leḷọk eok ilo pein, ak iuṃwin pein kiiñ in Babilonia. Kwōjeḷā ke aolep likao raṇ me rej etal in kọpe, rej jikin kọpe kar itoitak im ewōr ennaan. Kajjitōk eo aer iṃaan tata in. Eḷaññe rej pād ilo jikin kọpe, ewōr ta ennaan? Kwōjeḷā ke eḷaññe rej itok ñan family ko aer, lotok family ko aer, kajjitōk eo iṃaan tata in, ewōr ke ennaan? Amen. Rainin laḷ in ej bar kajjitōk, ejja kajjitōk in an Kiiñ Zedekiah eo, ewōr ke ennaan? Uwaak eo, aet, iien eo an Irooj ej itok wōt, im jeṃḷọk in mour an armej ej pojak bwe en jeṃḷọk. Anij ej kotak jeṃḷọk ñan men otemjej. Inaaj bar ba, tata eṇ ilo Middle East eban wōr aenōṃṃan. Im āinwōt an Paul kōnono ñan ri Tessalonika, eban wōr aenōṃṃan. Paul ej ba, naaj kwaḷọk kōn aenōṃṃan im ilo iien eo rej ba aenōṃṃan, peuktak enaaj waḷọk. Kwōjeḷā ke kiiō kiiō eklejia eo enaaj wanlōñḷọk ilo bok in kwōle ilo rim. Ṇa etan men in rapture. Kwōjeḷā ke ilo iien eṇ ejjeḷọk aō pere ḷọk ñan jidik. Laḷ in ej joḷọk billion im trillion tala bwe en wōr aenōṃṃan. Im kwōjeḷā ke ilo iien eṇ enaaj wōr bōro juon ippān United Nations, ippān European Union, ippān United Arab Community eo an laḷ eo. Im ilo iien eṇ rej sign e peace treaty eṇ ke kiiō kiiō ilo bok in kwōle ilo rim. Armej ro an Anij rebar bar pād ilo laḷ in, renaaj wanlōñḷọk im iioon Anij. Eñin unin an Paul jeje ñan ri Tessalonika im ba, ein in enaaj waḷọk āinwōt juon eñtaan ej waḷọk ñan kōrā eo ej pojak in keotak. Kajjitōk eo an Zedekiah in. Im eñin kajjitōk eo ej eiko ilo epepen in jej mour ie. Ewōr ke ennaan jān Anij? Uwaak eo imaroñ in lewōj ñan eok. Pojak. Ewōr jet eo pojak. Jar aolep raan. Ri Kristian ro, ij ba ñan eok juon men ko, men otemjej rej jab eṃṃanḷọk. Eñin unin an aikuj bwe jen buñḷọk ioon bok in ilo jibboñ otemjej im jar im kajjitōk bwe Anij en kakāāl kōj. Zedekiah ear kajjitōk ippān Jeremiah. Ejjeḷọk ej ilọk bwe en claim e men ko ṃwiin. Family eo an. Ta eo rekōṃṃane, deñḷọke im joḷọk ilo an kalbuj. Jeremiah ri kanaan eo āliktata ilo tōre eo an, eo ear kwaḷọk ṃool ñan Kiiñ Zedekiah. Ejjab juon wōt ri kanaan ilo tōre eo. Elōñ ri kanaan raar pād ilo tōre eo an Kiiñ Zedekiah. Ijoke eñin uwaak eo aer ñan Kiiñ Zedekiah, kiiñ in Babilonia ejāmin tariṇae eok. Kiiñ in Babilonia ejāmin tariṇae eok. Im ikōṇaan rōjañ aolep pastor ro ilo an in ilo jibboñ in rainin. Ejjab kwaḷọk ṃool eo. Kwaḷọk ṃool eo. Kwaḷọk ṃool eo. Armej renaaj maroñ eok, renaaj dik eok, kōnke kwōj kwaḷọk ṃool eo an Anij. Eñin Eñin unin ad ṇa kar Full Gospel. Kōnke jej tōmak ilo tōllọk in gospel eo an Anij. Jej challenge ñan Revelation. Kajjitōk in, ewōr ke ennaan? Uwaak eo, aet, ewōr ennaan. Ij itok āinwōt juon men in kaṃool. Ewi, naan ippa. Ilo Korint 15 jebta im 25, 1 Korint 15 jebta im 25 eoon. 15 jebta in 1 Korint. Kiiō ej inaaj kate joñan aō maroñ bwe in ṃōkaj aō kōnono ilo jibboñ in. 25 eoon. 1 Korint 15 jebta im 25 eoon. Bwe eṃṃan en Irooj ñan tōre eo eṃōj an likūt ro otemjej rej kōjdat e iuṃwin neen. Bar juon alen, riit. Bwe eṃṃan en Irooj ñan tōre eo eṃōj an likūt ro otemjej rej kōjdat e iuṃwin neen. Likūt ro rej kōjdat e, ia? Iuṃwin neen. Ej kōnono kōn Jisōs. Im eñin juon naan in kaṃool ñan armej otemjej. Ewōr ke ennaan? Ewōr ennaan, ej itok ilo juon naan in kaṃool. Ṃae ña ij likūt aolep ri-kōjdat ro iuṃwin neen Jisōs. Amen. Enaaj itok bwe en ekajet er. Im kwōj lo ke? Eñin ekajet eo, Kraist enaaj itok in ekajet armej otemjej ilo āliktata, āliktata in mour. Naan eo in ke Anij ej mour. Ejjeḷọk bar Anij ijellọkin. Baibōḷ ej kwaḷọk ej Yahweh. Ej Jeova, ej meḷeḷe in Jeova. Indeeo rainin im enaaj pād ñan indeeo. Ej mour, ej rule. Im ejja Anij eo me Aiseia ear jerbal ñan e. Ej eñin Anij eo ej mour rainin. Ejja Anij eo me Ebream ear tōmake in diwōjḷọk jān laḷ an ri-Kaldi. Ejja Anij eo me ej mour rainin. Im eñin juon naan in kaṃool, Anij ejjab mej. Oktak wōt ñan armej eo iturūṃ im ba Anij ejjab mej. Āinwōt e. Ejjab. Kwōnaaj loe. Kwōnaaj loe. Im iien eo ej itok, ñe mejaṃ enaaj lo Kiiñ eo an lañ im lañ. Anij eo, eñin naan in kaṃool eo ñan armej otemjeḷọk. Ejja Anij eo ear mour 1000 iiō ko remootḷọk, ej mour rainin. Ejja Anij eo me ear mour indeeo im emootḷọk, ej mour rainin, im enaaj mour ñan indeeo ej itok. Kwōjeḷā ke indeeo ejjab 3 iiō jān kiiō. Imaroñ jokwe jiljino ṇe. Ak kwōjeḷā ke indeeo iban jokwe. Amen. Ejjeḷọk juon emaroñ tōpar indeeo. Men eo eñin naan in kaṃool eo ke Anij ej mour jān indeeo ñan indeeo. Im enaaj itok kōn wōt im aiboojoj eo an. Im ej kaṃool ke Anij in jej mour im jerbal ñan e ejjab kameer kōn an kalliṃur. Kwōjeḷā ke jet rej watōk ruṃwij. Kwōjeḷā ta eo rej ba, ewi kalliṃur eo ke Anij enaaj kar itok? Kwōjeḷā ke Piter ej ba, ej lewōj iien eṃṃan. Ej lewōj iien eṃṃan. Ewōr ke ennaan? Uwaak eo ewōr ennaan, im eñin juon naan in kaṃool ñan armej otemjeḷọk ke Anij ejjab mej. Kwōjeḷā aolep iien ke ej waḷọk nañinmej ñan ṃaṃa, unin an ejjeḷọk ke nañinmej. Epeḷḷọk al in, Anij ejjab mej. Ijeḷā ej mour, Anij ejjab mej. Iban aikuj idaak ta eo. Jet iien kōj ṃōkaj im bōkḷọk ñan hospital. Ekwe eñin naan in kaṃool eo. Ewōr ke ennaan? Naan in kaṃool eo in, Anij enaaj bar jepḷaaktok. Anij enaaj bar jepḷaaktok. Oktak wōt ñan armej eo im ba lo eok ilañ. Ekwe kwōn tiljek. Tiljek. Problem eo an elōñ ri-Kristian ke ejjeḷọk aer mijak Anij in kōṃṃan jabdewōt. Lukkuun roñjake. Lukkuun roñjake. Problem eo an aelōñ ri Kristian, rej jab mijak in kōṃṃan jabdewōt. Baibōḷ ej kwaḷọk bwe mour ñan Anij, im bwe tiljek ñan e, im mijake. Inij bar āliji. Eñin men eo Baibōḷ ej kōnono kake, mour ñan Anij, tiljek ñan e, im bwe mijake. Mijak ṇe kein kajuon ej kautiej e, nōbar e, kaṃṃoolol e. Im kwōjeḷā ke meḷeḷe kein karuo an mijak, mijak bwe enaaj joḷọk aṃ ilo hell. Ānbwinniṃ im aṃ renaaj jako ilo hell. Ekwe, ewōr ke naan Zedekiah ear kajjitōk ippān Jeremiah? Ewōr ke naan Jeremiah ej ba ewōr naan naaj leḷọk eok ilo pein kiiñ in Babylon. Aiseia ear lo Anij. Aiseia ear lo Anij im ear ba naan in, O ñan ña, bwe ettoon tier im ij mour ippān armej ro ettoon tier. Ro obrak kōn ektọọr, ro obrak kōn kanejnej, im ro obrak kōn naan ko renana rej wōtlọk jān lọñier. Ak Aiseia ear kōttarok, ear uñūr mour eo an. Im ear ḷọk juon tool in jerbal eo an Anij bwe en tōpar armej ro ilo epepen eo an. Ewōr ke naan? Juon naan in kaṃool ñan armej otemjeḷọk, ke Kraist ej jepḷaaktok kiiō kiiō. Rewi riit ilo Revelation 19:6. Kwōjeḷā ke eñin gospel eo, im men eo gospel eo ej kaṃool ke Anij ej Irooj. Emaroñ in jab rule e laḷ in āinwōt ri tōl ro me rej rule e laḷ in. Ak kwōjeḷā ke kaṃṃoolol Anij, aelōñ in kiiñ eo an ejjab kōn men ko jej lowi. Aelōñ in kiiñ eo an Anij ej kōn men ko an Jetōb. Im kwō pojak in lo Anij juon iien. Wōnṃaanḷọk. Revelation 19:6 eoon, im iar roñ āinwōt ainikien jar eḷap, im āinwōt ainikien elōñ dān ko, im āinwōt ainikien jourur ko rekajoor, im rej ba, Alleluia, bwe Irooj amwōj Anij, Rikajoor otem kajoor, ej kiiñ. Alleluia. Jen lōñ ippān doon im ba alleluia. Jen lōñ ṃaan. Alleluia. Eñin kajin eo rej lōñ kake ilo lañ. Amen. Im John ej kōnono ej ba alleluia kōnke Irooj eo eḷaptata, ekajoor tata, e ej Irooj. Ejjeḷọk bar juon ijellọkin Anij. Ejjeḷọk bar juon ijellọkin Anij. Inaaj ba ñan eok, ejjeḷọk bar juon ijellọkin Anij. Jibubuk eo ej jeptaḷọk im jilu būrōrō im jilu maroro, reban kōṃṃan jabdewōt ñan eok. Eñin ṃōttan ṃōn ko an devil, im ej ṃōṇe elōñ ri Kristian, im elōñ ri Kristian rej ḷorak ilo ṃōn im eta eo an devil. Elōñ alen aō share bwebwenato in. Jān ke iar ḷotak, leḷḷap iien ej jijet, ear bwebwenato ñan eō. Junior, kwōn keememej bwe kōmij jañin kakijoñ kate eok. Ke ajri ro raar ḷotak, ikar jab kakijoñ kate eok. Kwōjeḷā ke? Lo ajri raṇ men in letok jān Jeova im lelọk kōrā, ej men in jolōt jāne. Kwōjeḷā ke ilo aṃ kakijoñ kōn, kwōj kabuñ ñan Setan. Kwōj ba ekajoor. Kwōj ba ekajoor. Ak ṃool eo an Anij in, im ej waḷọk ilo naan in Anij, elōñ ri Kristian rej ḷorak ilo ṃōn im eta eo in jān hell. Ewōr ke naan Anij ej juon Anij eo eṃṃan. Anij ej juon Anij eo eṃṃan. Im kwōmaroñ kajjitōk ippa ilo jibboñ in rainin. Kwōn aō kakijoñ kōn uwaak eo, ij jañin. Ij jañin. Im kōmro kar bwebwenato juon iien, im ear ba Anij en ekjab. En ekjab ñan armej ro renaaj kōṃṃane men in ñan ajri ro im nejid ro. Eo ejjab mijak ajri eo emaroñ kōṃṃane. bar ḷorak ilo ṃoṇ an tepil eo. Ewōr ke naan? Anij ej eḷap. Eñin naan in kaṃṃoolol eo. Anij ej mour wōt. Ejjab oktak Baibōḷ ej kwaḷọk kōj āinwōt juon inne rainin im enaaj pād ñan indeeo. Elōñ men ko in ej kar kōnono kaki. Ak men eo ej karuo, ewōr ke naan? Aet, ewōr, ej itok āinwōt juon naan in kakkōl. Anij ear kōṃanṃan armej im ejjeḷọk likjab ilo men in kōṃanṃan eo an Anij. Ewōr ke rej tōmak ke ejjeḷọk men in likjab ilo men in kōṃanṃan eo an Anij? Bar juon alen, ewōr, ej tōmak ejjeḷọk men in likjab ilo men in kōṃanṃan eo an Anij? Kaṃṃoolol Irooj. Ak kwōjeḷā men eo ej kalikjab armej, ej jerọwiwi. Ej jerọwiwi. Im naan in kakkōl eo in ñan armej otemjeḷọk ke ren oktak jān wāween mour eo rej mour ie. Oktak jān jerọwiwi im mour ñan Anij. Im Anij ej jiroñḷọk Isikiel. Nōṃba 1, Anij ej jiroñḷọk Isikiel. An eo ej jerọwiwi ke enaaj mej. Inaaj bar ba ilo Isikiel 18 jebta im 4 eoon. An eo ej jerọwiwi, soul an armej eo ej jerọwiwi, enaaj mej. Kwōn ba ekajoor. Okay. Lale timeline eo an Anij liktak jān Jenesis ñan Revelation. Anij ededeḷọk ak kajejjet men otemjej. Bar ta? Eñin men eo Paul ej kakememej ri Rom, im ej kakememej eok ilo jibboñ in rainin. Bwe wōṇāān jerọwiwi ej mej, im armej eḷaññe rej mour wōt ilo jerọwiwi, naan in kakkōl eo in, ke Anij enaaj toorḷọk bok eo. Anij ear kōnono ñan Noah. Noah, jek ioon wa. Noah ear jek wa eo ilo an jab meḷeḷe pepe eo an Anij. Ia eo ear jek ṇa ie? Ioon toḷ eo. Men in kajjirere. Armej ro rej itok im kajjirere kōn Noah. Ejjeḷọk utaṃwe ṇe Noah. Ejjab kalōk wa ṇe iturin dān, ak ear kalōk ṇa ioon toḷ. Ejjeḷọk pād eo ñan jidik. Ke ilo iien eo ear jino wōt, armej ro raar ḷōmṇak ke juon men in bwilōñ. Ak Anij ear kōpeḷḷọk ikijjien. Ear kōpeḷḷọk ikijjien. Im kootḷọk wōt, im armej otemjej raar maroñ armej kab men in mour. Ejjeḷọk, eñin juon naan in kakkōl ñan armej otemjeḷọk. Eḷaññe an armej ej pād wōt ilo jerọwiwi, enaaj mej. Kōnke wōṇāān jerọwiwi ej mej. Ejjab bōjrak, kaṃṃoolol Irooj. Ak mour indeeo, men in jouj eo an Anij, mour indeeo ilo Kraist Jisōs ad Irooj im Ri-lọmọọr. Meḷeḷein, eḷaññe armej renaaj oktak ñan Anij, renaaj lo mour, renaaj jeor. Kaṃṃoolol Anij, eñin men in kaṃṃoolol. Men eo in kajilu, Paul ej jijet ñan ri-Alesia ilo 6 jebta im 7 eoon. Jab bōd. Oktak wōt ñan armej eo ej ba jab bōd. Bar juon, hep. Lale kwaar bōd. Ibar ba kwōn kallimjek ioon juon ni, innām ḷọk im kwōn ba pinana men eṇ. Amen. Ibar ba, kwōj ba men eṇ, kwō ba aet ni, ejjab ni. Kwōn ba pinana. Right? Paul ej jijet ñan ri-Alesia. Ej ba lale koṃ ar bōd. Anij ejjab likūt bwe ren kajjirere kake. Bwe jabdewōt men eo armej ej share, men in enaaj barāinwōt ṃadṃōde. Amen. Men in enaaj barāinwōt ṃadṃōde. Kiiō ri-jeje Paul ej ba, eḷaññe kwōj share kōn mour, kwōnaaj ṃadṃōd mour indeeo. Ak kwōj lo eḷaññe kwōj share kōn mej, kwōnaaj ṃadṃōd mej. Im naan in Anij ke ejjab pād riiti, ejjab ittino. Eñin unin an ri-kōnnaan in kōnono, je alin im ba epeḷḷọk Baibōḷ ñan ri-lañ, ak ri-laḷ. O kaorōk naan ko an reṃṃan. Etke? Rej kakkōl eok. Rej kakkōl eok. Bwe kwōn mour im tiljek ñan Anij. Āliktata. Āliktata. Ewōr ke naan jān Anij? Zedekiah ear kajjitōk ippān Jeremiah. Ewōr ke naan jān Anij? Jeremaia ear uwaak kōn juon naan in lọmọọr. Jeremaia ear uwaak kōn juon naan in lọmọọr. 38 jebta in bok in Jeremaia. Jeremaia 38:17 im 18 eoon. 38 jebta. Eṃṃan in kōnono 14 eoon. 14 ej ba, juon iien Kiiñ Zedekia ear ba, bwe ren āñinḷọk eō ñan ippān ilo kōjām eo kein kajin in tempeḷ. Ear ba ñan eō, inaaj kajjitōk juon men ippaṃ, im ikōṇaan bwe kwōn jab ṇooj jabdewōt jān eō. Ikōṇaan bwe kwōn jab ṇooj jabdewōt jān eō. 17 im 18. Ej ba, innām iar jiroñ Zedekia bwe irooj ekajoor bōtata, anij in Israel, ear ba, eḷaññe kwōnaaj leḷọk eok make ñan ri-utiej ro an kiiñ in Babilonia, kwōnaaj mour, im jikin kweilọk in ejāmin jorrāān kōn kijeek. Kwe kab family eo aṃ, koṃ naaj mour. Ak eḷaññe kwō jab leḷọk eok make, innām naaj leḷọk jikin kweilọk in ñan ri-Babilonia, im renaaj tile im oban ko jān er. Naan in lọmọọr. Eo in naan in lọmọọr eo Jeremaia ear jiroñḷọk Kiiñ Zedekia, etal im surrender. Etal im surrender. Etke? Eñin naan eo Jeremaia ear bōk jān Anij. Kwōjeḷā ke? Eḷaññe jej jab surrender kōj make ñan Anij, meñe ri Kristian, ak ewōr aitwer ko ilo būrueer, rej jab errā ippān ri Kristian ro jet, ejjeḷọk mour in pokake ippāer, renaaj jako indeeo. Amen. Kwōmaroñ in ḷōmṇak men kein men dikdik. Ak ij ba ñan eok juon men eṃool, kwōjāmin mour. Ewōr ke ebbanban, ej aikuj jako. Ewōr ke illulu, ej lo ke ña ij kōnono ñan eok ña ḷan lulu. In rikaki tikōn eo rej itōn bwe elukkuun meḷeḷe. Amen ke tikōn? Eḷaññe ewōr illulu, aikuj kūr ñan Irooj im surrender eok ñan Anij. Eñin naan in lọmọọr eo Jeremaia ear jiroñḷọk Kiiñ Zedekia, eḷaññe kwōnaaj kōṃṃane, innām kwōnaaj mour. Ejjab bwe Jeremaia, family eo aṃ im armej rein relōñ ilo jikin kweilọk in, rejāmin jorrāān. Anij enaaj kōjerbal eok. Kwōjeḷā wōn eo ej surrender? Kiiñ Zedekia. Ri tōl ro, rikaki ro, tikōn ro, kwe eo kwō tōl kwōj aikuj in surrender. Admit. Kile ke kwō bōd. Amen. Amen. Jeremaia ear jab bōk naan in jipañ in. Āliktata, Jeremaia ear jiroñ Kiiñ Zedekia, kwōnaaj mej. Im ear ṃool ke kiiñ in Babilonia ear itok bwe en tariṇaek Israel. Kwōjeḷā ke ri Ijipt ro me raar jipañ ri Israel, rerọọl ñan Ijipt. Rerọọl, eñin an jepḷaak im rọọl. Ak Zedekia ear jab pokake im ear jab roñ naan in kapilōk eo an Jeremaia. Im Anij ear ṃane im ear kọkkure. Āliktata jikin kweilọk Jerusalem ear urur kōn kijeek. Im men ko otemjej ilo an raar jorrāān. Lale uwaak ṇe an Kiiñ Zedekia ilo 19 eoon. 38 jebta im 19 eoon. Eṃṃan in kōnono 17, 18 kab 19. Ej ba, innām iar jiroñ Zedekia bwe Irooj ekajoor bōtata, Anij in Israel ej ba, eḷaññe kwōnaaj leḷọk eok make Ñan ro rej ro an kiiñ in Babilonia, kwōnaaj lo im jikin kweilọk in ej jān jorrāān kōn kijeek kab baaṃle eo aṃ. Koṃ naaj mour, ak eḷaññe kwō jab, naaj leḷọk eok make, ak kwō jab leḷọk eok make, innām naaj leḷọk jikin kweilọk in ñan ro Babilonia, im renaaj tile, im kwōnaaj, kwōban ko jān er. 19 eoon. Ak Kiiñ Zedekia, lale naan ṇe. Ak Kiiñ Zedekia ear ba, ipijak. Ipijak. Kōjro ke eñin naan eo ej waḷọk jān naan in elōñ ri Kristian. Ipijak. Kwō jab aikuj pijak. Amen. Paul ej jeje kab jeje ḷọk ñan Jetōb. Anij ear jab letok ñan kōj jetōb in mijak. Ak ear letok ñan kōj kajoor. Ear letok kajoor. Ekwe. Zedekia ej ba imijak. Ewōr jet emijak. Ṃool ke? Ṃool ke? Ewōr jet emijak. Kotak pein. Ekwe kate. Jeḷā jidik eok kōn juon jerbal kwōn jab ba imijak. Kwōnaaj ba ij etal in kōṃṃane. Amen. Uwaak eo an Zedekia ñan Jeremaia, imijak. Ejjeḷọk mijak ilo jerbal eo an Anij. Kwōjeḷā etke? Remaroñ ṃan eok im kwōmej. Ak kwōjeḷā ke armej eo eṃool ilowa, enaaj lo Anij. Eñin unin an kar ri jined ro risk e mour ko aer im jab mijak mej. Raar kwaḷọk kōn gospel eo iuṃwin kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Elōñ raar boil er kōn oil. Elōñ raar kanōk ānbwinnier. Elōñ raar ṃan er. Ak raar jeḷā ṃool in ke juon raan renaaj lo Anij. Juon raan renaaj lo Anij. Kwōjeḷā ke elōñ jerbal ko reḷḷap im eṃool ke reppen. Ak Anij eban likūt eok bwe kwōn ata jiljilimjeṇ. Ij bar ba, Anij eban likūt eok bwe kwōn ata jiljilimjeṇ. Enaaj pād ippaṃ. Enaaj pād ippaṃ. Juon iien rūkaki eo call tok jān Wōjjā, rūkaki! Ṃōtta jidik imej. Ro ṇe ba, kwōnaaj mej ke? Elukkuun metak koba. Ij jar ippān kiki ri-jilọk. Rūkaki, elukkuun eṃṃan mour ie. Ejjab mej. Ejeḷā, Anij eo ej peik mour eo aṃ. Eñin unin an jab aikuj in mijak. Im eṃool, elōñ men ko reppen jej aikuj bwe jen jelṃae. Ak jej jab aikuj mijak. Leḷọk utiej ñan Anij ilo ad ṃōn Irooj. Like father, like son. Wow. Wow. Rūkaki, kaṃṃoolol Irooj. Naan eo jibboñin in ewōr ke naan jān Irooj, point nōṃba 1, aet ewōr. Naan ewōr juon Anij eṃool. Point nōṃba 2, ewōr ke naan jān Irooj, aet. Naan in kakkōl. Ṃokta jān an Anij kọkkure juon men, ej kakkōl. Ekar kakkōl epepen eo an Noa. Im ekar kōṃṃane ta eo. Kein karuo, ḷap. Im rainin ej echo naan in. Anij ej kakkōl rainin, ṃokta jān an bōktok jorrāān eḷap. Im jorrāān enaaj jelōt aelōñ kein. Tribulation enaaj bōk jikin. Im Anij ej kakkōl bwe jen ukeḷọk. Wōn? Ri Kristian ṃoktata, im ro rej jañin leḷọk mour ko aer, rej aikuj in ukeḷọk. Āliktata, ewōr ke naan jān Irooj? Aet. Juon naan in lọmọọr, ewōr kajjitōk ñan juon eo ej pukot uwaak ñan mour eo an. Ijaje ta eo enaaj waḷọk ñan eok ālikin aṃ diwōjḷọk jejjet. Bōlen iien eo āliktata in aṃ roñjake gospel eo. Juon in iien eṃṃan ñan eok. Ña ij jab kūrtok eok ñan full gospel. Ña Ij kōrjab eok ñan Jisōs. Kaṃṃoolol Anij kōn naan eo jekar roñjake. Juon in iien bar wūjlepḷọk kōjmān. Kōnke Baibōḷ ej ba eḷaññe jej ba ejjeḷọk jerọwiwi ippād, jej make ṃool e kōj. Ṃool ejjab ilo kōj. 1 Jon 1:8. 9 eoon ej ba eḷaññe kwōj kwaḷọk jerọwiwi, kwaar jab wānōk bwe ejjeḷọk kōn jerọwiwi ko im karreoik kōj jān jemwānōk otemjej. Naan bwe jen bar, āinwōt an ri-kaki ba, jen surrender mour ko ad. Jen admit e kōj im submit e kōj ñan Irooj. Eḷaññe ewōr juon ej pād jibboñin rainin im kwōj lukkuun kile ke kwōj aikuji Jisōs. Bōlen kwaar bar ri-Kristian ṃaanḷọk. Ejjañin too late. Anij ej iọkwe eok im ej kabuñ eok. Ejjab kōṇaan bwe kwōn etal jān e. Ekōṇaan bwe kwōn pād im mour ippān indeeo im indeeo. Jeraaṃṃan ta eḷaññe kwōpād ijin. Ilowaan aolep bar jillọk im aolep mejrep kilōk. Music television ilo ad.